Nokni bagwi kaisa big breaking news tubui phaikha. Tini teibo jorani jorao Thailand tei Myanmar o 7.7 tibrotani kaisa kirimasingcha bhumikompo ba bangla phaikha. Amo bai Myanmar tei Thailand o building rok lori baikha, building rok kwlwi baikha tei building ni sakani swimming pool rok twi rok jorna hai khe kwlai baikha. Omo tini ni kaisa belai no big breaking khobor je Myanmar bai Thailand o kaisa kotor bangla phaimani. Tei norok nugwi mankha no o video ni screen o bahai khe kaisa building sakani twi pupaksa kwlaikha, swimming pool ni twi bahai khe jorna hai khe kwlaikha. Tini o kirimasingcha bangla phaima bai Thailand tei Myanmar belai no khorti krosto wngkha. Building rok tasni pati hai kwlwi kwlai baikha. Tei nugwi mankha norok o video ni screen o borok rok jephuru building kotor kotor kwak saui haduli duphungsai thangphuru nijini jano banchina bagwi bahai khe ma kharmani. Hwnkha khe sai mankha o bangla Myanmar o bini kendro hwnwi koktwmani bisingtwi sai mankha. Tai amswk bangla kotor phaima bai Thailand o emergency ghosona khaikha, tamoni hinkhe Thailand o belai no bangla phaima bai building kotor kotor kwakha tai aro thwinani songkha bo bangwi mano hwnwi sorkar emergency ghosona khlaijakha. Hwnkhe norok nugwi mankha no o video ni screen o lukurok bahai khe bangla phaimani pore nijini jano banchina bagwi lama o phataro khai khalaimani. Hwnkha khe o bangla Thailand ni rajdhani Bangkok tei Myanmar no belai no khoti khaikha. Hwnkha khe norok nugwi mankha no o video ni screen o. Hwnkhe paithago norok ani video no chajak khe, ani channel no chajak khe like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.